12 ki na 1 na kaloko ena sigalevu sara ga nikua. Na Vakariba Malamala ena Viti FM, e kamica qai kaci. Vinaka, keirau veikidavaki vei kemuni na weka ni siteseni, na veiwekani gone vinaka qo. Ena sigalevu nikua sa levu na gauna sa keirau veirai tu ga ena veika eso e tabaki ena mona livaliva, ena vuku ni tukutuku dau vakadewataka ena nodra dau biuta nodra itukutuku na General Secretary ni Fijian Teachers Association, Mister Paula Manumonitoga. Ia keirau vakavinavinaka na veiwekani qo ni keirau mai sota tiko ena bula vinaka kei na bula marau ena sigalevu nikua, ena vuku ni ulutaga vakarautaki kei na noda gauna vakarautaki na Vakariba Malamala ena sigalevu edaidai. Drau bula vinaka Qase. Ni bula vinaka turaga mataqali. Na sara vakalevu na gade tiko mai ena 231, Waimanu Road ena koro turaga i Suva. Vakabauta tiko na vanua e loma i loma ni nodaru veitalanoa ena sigalevu nikua. Ena levu sara na veika vivinaka daru na veitalanoa kina, vakabibi na noda kauwai ena vuku ni nodra itavi vakacakacaka na qasenivuli taucoko ena noda vanua, ka ra lewena tiko na isoqosoqo ni Fijian Teachers Association. Ni bera ni daru tekivu, ni vakamacalataka mada na isoqosoqo. Vinaka vakalevu. Au vakatulou yani na yasana e 14 ena noda vanua. Au vakabula tiko yani Viti raraba ena sigalevu edaidai. Vakavinavinaka ni rawa niu sureti mai meu mai vakaitavi. Au na tekivu taumada meu vakamacalataka na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei se na Fijian Teachers Association, me vaka o ni sa rogoca se o ni sa kila. Fijian Teachers Association a tauyavu na 1934, era tauyavutaka na, eratou a le vica na qasenivuli iTaukei, eratou nanuma me dua na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei. Eda kila na 1934 ya, na noda matanitu a se vakarurugi tu ena veiliutaki vakoloni ena matanitu vakaperitania. E tekivu tiko mai na 1934 ya, a toso tiko mai me yacova na yabaki vinaka qo, sa mai marautaka kina na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei na ika 90 ni yabaki ni kena bula tiko mai, kena cici tiko mai na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei ena noda vanua. Totoka vou, vakabauta ni se qai oti ga qo e dua na nomudou bose ena macawa sa oti. Ni bera, vica kece na lewe ni soqosoqo ena gauna qo? Na gauna qo ka sa 4634 tiko na lewe ni soqosoqo. Keitou nanamaki tiko ni keitou na yacova yani na 5000 ni bera ni cava na yabaki qoka. Eda kila taucoko tiko ni rua tiko na isoqosoqo ni qasenivuli ena noda vanua. E tiko na Fiji Teachers Union, ka tiko tale ga na noda isoqosoqo na qasenivuli iTaukei. Ena gauna qo sa levu sara tiko na qasenivuli era sa curu ina isoqosoqo ruarua. E so na Idia era sa tiko na noda isoqosoqo, na Fijian Teachers Association. E so tale ga vei keda eda sa laki curu ki na Fiji Teachers Union. Ia rau ruarua na isoqosoqo qo rau tauyavu mai na gauna ni koloni. Au vakabauta ni a lewa ni matanitu o Peritania na gauna ya me rau cici duidui tiko ga na, me vaka na nodra vakatulewa o ira kai Peritania vei keda na itaukei ni vanua e Viti, me da kakua ni vakasosataki na noda bula vakavanua. Era a lai kau mai kina na wekada na Idia me ra mai cakacaka ena veiloga ni dovu. Baleta ni sega ni vinakati me vakacacani na noda bula vakayavusa, vakakumukumuni vata o keda na iTaukei ena noda vanua. Sa dina, au vakabauta ni tukutuku, baleta ni davui ni tukutuku ya. Ka vuqa vei keda na vakarorogo tiko ena siga levu nikua, se da qai rogoca vakadua, e. Na cava na vuna e rua kina, sa i koya sara ga sa vakamacala tiko kina na wekada Mister Manumanu Itoga ena siga levu nikua. Bose na macawa sa oti, talanoataka mada. Vinaka vakalevu Atu. Na bose na macawa sa oti keimami, ena veiyabaki taucoko, au kila ni o keimami, meu tukuna taumada, ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei e a dau lewena tu ga mai na kawa iTaukei ena veitabayabaki kece sa oti. Sa qai mai dolavi toka, au nanuma ni a qai mai dolavi me dola tale ga vei ira na matatamata taucoko sara era tu i Viti. Ia. E qai mai dolavi toka beka na 2000 vakacaca toka ni yabaki. Ia. Ia, na neimami bose levu na macawa sa oti, meu tukuna tale mada ga, ia, ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei e sega ni soqosoqo me qarava ga na nodra cakacaka na qasenivuli. Ia. E dua tale ga ni soqosoqo, na neimami soqosoqo na qasenivuli iTaukei. Ia. E kauwai ena kena maroroi na noda vosa, na noda itovo kei na noda ivakarau. Qo e tolu na ka bibi. Ia. Keitou okata ni gauna a veiliutaki tiko mai kina na matanitu sa oti, Keitou raica ni levu sara na isoqosoqo ni taukei era vakamalumalumutaki, au nanuma ni a sa bokoci levu yani na bose levu vakaturaga, levu na noda institutions na iTaukei. Levu na isoqosoqo ni taukei sa ra mate ga yani vakamalua. Io, keitou tudei tu ga na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei ena neitou valataka tiko na veika me baleti keda na iTaukei. Ka vakauasivi ena nodra tokoni tiko na nodra cakacaka ni veiqaravi na qasenivuli ena veiyasai Viti taucoko. Vakabauta ni kena kauti tiko na nomuni bose na butu mawe, solesolevaki vata kei na cavuisausau. Vinaka vakalevu. Tolu na ka bibi me baleti ira na noda turaga, marama, qasenivuli. Vinaka vakalevu. Io, dina sara tu na ikau ni neimami bose levu kei na neimami marautaka vata na ika90 ni yabaki ena macawa sa oti na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei, ko ni sa cavuta toka qori. Na butu mawe, solesolevaki, kei na cavuisausau. Kevaka eda iTaukei, eda kila vakavinaka na noda vosa, eda na kila vakavinaka sara na ibalebale ni muri mawe se butu mawe. Au kila ni era sa liu tiko na tukada, era sa yali yani e vica vata na itabatamata. Dina sara. Vei keda na kawa iTaukei, me tekivu mai ni se bera ni yaco mai na rarama, se bera ni yaco mai na lotu na noda vanua, me yacova ni sa mai cabe na lotu, sa rarama o Viti, era sa liu taumada o ira na tukada era sa yali yani. Ia, keitou vakabibitaka tiko ena matabose e cake ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei. Ia. Ni o koya e dua na ka mera vakananumi tale kina na lewe ni soqosoqo. Ka me keimami muria tiko na mawedra o ira na tamai keimami, na tukai keimami era sa liu yani. Ia. Vata kei na neimami okata ni dua na vakasama bibi, na vakasama ni solesolevaki. Au nanuma ni solesolevaki e a se vakasama tu ga e yavu tu ni nodra bula. Ia. Na tukada, o ira na tukada era sa liu yani ena bula vakavanua, na bula vakoro, bula vakayavusa, bula vakamataqali. Au kila ni solesolevaki ga e rawa ni rawata na veika lelevu vei keda na kawa iTaukei. Era dau levu kina na nodra were na noda qase. Ia. Levu kina na nodra uvi, levu kina na nodra itei. Ia. Era sautu ena kakana, ena bula vakavanua. E sini ko tara taudua ga na nomu vale, na nomu koro. Ia. E tara na koro taucoko na yavusa, dina sara, na nomu itikotiko, mo tiko vakavinaka kina o iko e dua na lewe ni yavusa. Dina sara. Vei keimami, keimami toka qo ena isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei, a tauyavutaki sara ga ena vakasama ni solesolevaki. Au vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka, titobu na nodratou theme, se na ikau ni bose ena macawa sa oti, e tolu na ka bibi, na butu mawe, na solesolevaki vata kei na bolebole levu, oya na cavuisausau, ena veivanua eso era sa mai tikia toka na tukada, o ira na buda era sa liu yani ena vuku ni veiqaravi vakaqasenivuli ena noda vanua, o ira na kena itaba ena gauna oqo era saga me ra tikia tale e dua na isausau vou me na kena vakatorocaketaki tiko ga kina na nodra qaravi itavi, ka vakauasivi na nodra susugi na luveda ena noda vanua ena veisiga ni mataka. Donu beka ya na wekaqu, e? Donu vakavinaka sara. Vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai na Vakariba Malamala ena siga levu nikua, noda vulagi dokai na General Secretary ni isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei, Paula Manumanu, itavi vakaqasenivuli, vata kei na nomuni bose kei na o ira sa lewena tiko ena gauna oqo, me yacova tiko mai na gauna oqo sa veicurumaki tiko ira noda vasu vata kei keda, vaka kina na nodra isoqosoqo, levu tale ga vei keda na iTaukei era sa laki lewena tiko. Na itavi vakaqasenivuli. Kerekere me daru na vakacakulea mada na kena bibi na itavi se na cakacaka vakaqasenivuli. Vinaka vakalevu Atu. Taro vinaka, taro bibi. O keimami na qasenivuli, keimami okata tiko ni matai ni qasenivuli ena nona bula e dua na tamata tabu saka yani na itubutubu turaga kei na itubutubu marama mai na dua na loma ni matavuvale. Au kila oqo e dua na ka bibi, e yaga meda nanuma tiko na itubutubu ni o keda ni da susugi mai na dua na matavuvale, eda namaki ira na noda itubutubu mera ukucavutaka na noda bula ena itovo, ena ivakarau, ena kila ka, vata kei na nomu, vakauasivi dua na ka sa yali tiko na noda gauna, ena gauna qoka, na noda vosa. E levu era sa okata tiko vaka era sa sega ni okata ni ka bibi na noda vosa. Ia, na imatai ni veituberi e vakayacori vei keda, e rau a vakayacora mai na noda itubutubu. Au okata ni keimami na qasenivuli na gauna qoka, Keimami se okata tiko ga ni dodonu tiko ga me imatai tiko ga ni qasenivuli o itubutubu mai vale. Me qai vakatala mai na luvena i koronivuli, sa taucoko tiko mai na nona bula, se na nona ivakarau, se na nona itovo, e dua na gone ni yaco mai koronivuli. E sa na mai rawarawa kina na nona veituberi e dua na qasenivuli ena nona itavi ko e lesi koya kina na matanitu, ka sa vakarautaka tale ga yani na veika ni vuli me vakavulici vua na gone oqo ena veitaba taucoko sara ga ni vuli, me tekivu mai na nona yabaki 6, se tekivu sara mai na sova ni vuli ni se qai yabaki 5, yabaki 4, 5, 6, 7, me yacova ni sa lai yacova na ika13 ni yabaki ni nona vuli, ni bera ni gole yani ki na vuli torocake. Vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka da mai rogoca tiko ena siga levu nikua, ni mai veisivitaka vei keda na 12 ena 28 na miniti. Ia, marautaki tiko beka na ivakasigalevu ena gauna oqo, na duna beka na rourou vei kemudou na kei keirau mai Wainibuka. Na loma ni colo, ni sa bula vinaka ena siga levu nikua. Ira na wekadaru era tiko ena veibaravi ni noda vanua. Warai ni cala tiko na sasalu ni baravi ena siga levu edaidai. So e tatavu toka beka ga ena matasawa. Vakauasivi kemuni na qasenivuli ni sereki tiko na gauna oqo. Kei ira na gonevuli era marautaka tiko na sereki ni vuli ena veivanua cava ga era sereki vuli kina. Daru na taleva tiko, vakabauta oqo daru sa na dewa ena utu ni nodaru veitalanoa. Ka ikau tiko na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Na kena sa laurai na nodra sa biubiu tu na qasenivuli. Me vaka ni a vosa tiko kina, ka tabaki na nomuni tukutuku ena monalivaliva na Fiji Village ena vica na siga sa oti. Ni bera ya, au vakabauta e dua na tukutuku ni a solia ni oti beka na kena vakadewataki na ituvatuva ilavo ni matanitu na 2024 vata kei na 2025. Me baleta na 30 na pasede ni kena tubu na kedra isau na noda qasenivuli. Vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Atu. Dua na, sega ni ka e vunitaki se keimami via galuvaka tiko na qasenivuli ni keimami rawa ni tukuna vakadoudou ni o ira na qasenivuli na gauna qoka era sega tiko ni sau vinaka. E sa sega tiko ni veiraurau na isau era taura tiko vata kei na isau ni ka e sa tu ena gauna qoka. Kevaka eda rai lesu, meda rai lesu me na gauna veiliutaki tiko mai kina na matanitu sa oti, sega vakadua mai na 2006, sega vakadua ni bau tubu na kedra isau na qasenivuli. Kei ira, mai na yabaki ya? Io, kei ira na cakacaka vakamatanitu, baleta ni sa vakatulewa tiko ga mai o iratou na veiliutaki na loma ni 16 na yabaki ya, me tu vakadua taucoko tiko na isau ni ka. E dina ga ni tukuna tiko na matanitu ni a soli eso na salary adjustments vakalalai ena so na vanua vei ira ga eso, era sega ni, me vaka me kacivaka na matanitu me dua na tubu raraba sara ga, me tarai ira kece sara na qasenivuli me tekivu mai na sova ni vuli ko era veiqaravi tiko na kindergarten, me yacovi ira na qasenivuli na secondary schools. Ia, na ka keitou vakasamataka toka ni keimami na qasenivuli, keimami dau assess-taki. Na assessments e dau vakayacori na veiyabaki ena nomu performance, ena nomu cakacaka. Sa dina. Io. E dodonu me vaya. E caka tiko vaya. Io. Mai na gauna da tekivu mai kina na cakacaka vaqasenivuli me yacova tiko nikua. Me vaka au a sa talanoataka tiko Atu, io, ni noqu cakacaka vaqasenivuli liu. Io. O yau na dau lai siko tiko na veivalenivuli. Io. E vaka ena veigauna ga au via siko kina meu raica na nona cakacaka o qasenivuli. Ena nomu itutu vaqasenivuli. Noqu itutu vaqasenivuli liu. Io. Baleta ni na cava na yabaki au na vola na ripote kei koya na qasenivuli qoka. Io. O ira kece na qasenivuli era cakacaka e rukuqu, me ni vinakata tiko mai ya e dua na ka me vakau yani, e vinakata na itaukei ni cakacaka. Io. Me keimami vakayacora tiko. Io. Io. 16 na yabaki keimami cakava tiko mai ya. E yalataki tiko ni kena ni dodonu me dau vakayacori na assessment ni bera ni o kerea me tubu na kemu isau. Right, io. Donu, right, ni bera ni a mai tauri, meu lesu ga. Io. Ni bera ni a mai tauri vakaukauwa na matanitu 2006. Ena veigauna sa oti, ni caka na assessment, ni sa vinaka ga na nomu assessment. Io. Sa toso cake e dua na step na kemu isau. Right. Ni sa, eratou sa yalataka toka ga yani na minisitiri ni vuli se na cakacaka vakamatanitu e dua na standard mo yacova. Io. Dua na bar. Io. Ni ko sa sivita ga na standard ya na kemu na points ko score-taka. Io. Kena ibalebale, ni lai cava na yabaki me tekivu na vuli na yabaki tarava, sa na toso cake na kemu isau dua na step. Right. Io. Koya kece ya e freeze tu mai na 2006 me yacova sa ni daru veitalanoa tiko qo. Sa dina. Io. Io. keitou kerea tiko kei na matanitu. Ni keitou kauta mai eso na dau ni fika. Mai vukei keitou ena neitou cakacakataka. Ia. Se vakacava na veiraurau ni sau ni yaya kei na isau ni tamata cakacaka ena gauna oqo. Na isau ni bula. Ia, na isau ni bula. Ia. Io. Ko na inflation, ko vakatokai toka na inflation, na kena dau tubu tiko na cost of living, e? Ia. Ia. Sa qai keitou kunea ni toka na 60 vakacaca na pasede na inflation rate. 60 vakacaca na pasede. Ia keitou kerea tiko mai na matanitu. Ia. 30 na pasede. 30. Me bau solia mada ga e dua na 30 na pasede. Ia. Ia. Niu tukuna tiko ni keitou, ni keimami na qasenivuli, keimami dau assess-taki na veiyabaki. Ia. Ia. Kaukauwa sara tiko na neimami le, keimami sa kerekere tiko, kerekere tiko. Ia. Keimami kurabui ni sa toso cake na kedra isau na lewe ni palimedi, o ira na ministers. Ia. Ia. Qai toso cake tu ya, ni se qai dua ga na yabaki ni veiqaravi. Au na sega ni madua meu tukuna tu. Ni sega soti ni logaloga vinaka vei keimami, ni keimami dau assess-taki tiko mai, ia, ka keimami nanamaki tiko. Nanamaki tiko me toso cake na keimami isau, e qai sega. Ia, o ratou qo se qai dua ga na yabaki, sega ni macala ratou assess-taki vakacava, se e yavutaki ena yavu cava na vakatuburi ni kedratou isau. Ia, keimami vakarorogo tiko ga, keimami rogoca tiko, keimami vakacuvacuva ulu tiko, keimami bosebose ka tiko. Ia, sa lai yacova mai na bose levu qoka. Ia, me vaka ni kila, keimami sa kaya, okay, kevaka dou sa sega ni via vakarorogo vei keimami, keimami sa na kerea mada me keimami muria tale mada e dua na gaunisala. Kena gaunisala vakalawa. Gaunisala vakalawa. Sala vakalawa. Ia. Ia. E dua na ka e dau vakabibitaki tiko ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei. Ia. Keimami na sega vakadua ni lesuva tale e dua na ka e caka ena sega ni vakalawa. Na ka kece keimami na cakava, keimami vakabibitaka tiko me muri tiko ga na lawa. Ia, e tiko na lawa, e tiko na kena icakacaka ena matanitu. Na processes kece me vakamuri. Keitou sa sega ni vakacauoca ena vuku ni tikina, e? Io, keitou sa vakayacora kece. Ia. Keitou sa submit-taka, keitou sa solia na neitou ivola kerekere. Me bau caka mada ga, me lako mai o vunivola tudei, se o registrar ni trade unions, me vakadonuya, me lako mai, me mai cakava mada ga e dua na secret ballot. Na secret ballot, ena tarogi kina na lomadra na qasenivuli, se ra vinakata dina me ra vakabesebese ena vuku ni ulutaga oqo se sega. Ia, e kadra rawa ni a qai tukuna mai o registrar ni trade unions, sega, au na sega ni lako yani meu lai supervise-taka nomudou secret ballot. Dou lesu tale, dou lai tovolea tale, dou tekivu tale mai na imatai ni kabakaba, dou kerekere tale tiko mai, dou kerekere tale tiko mai. Era ka sara ga e yaco tiko na, e yaco tiko na gauna oqo. Vale ni volavola, e? Vale ni volavola. Vakabauta ni tukutuku da mai rogoca tiko nikua, na matata tiko vei keda na veika eso eratou veiqaravi tiko kina na wekada liga ni veiqaravi ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei ena gauna oqo. Ni toso vamalua na nodaru veitalanoa ena vuku ni kena cakacakataki na veika eso me baleta na nodra rawa ka vakailavo, se na sega ni rawa ka, na veika eso e dodonu me soli ki vei ira, me vakatautauvatataki vata kei na isau ni bula sa tu ga ena noda vanua, na itukutuku rogorogo vinaka ni ratou sega ni vakacauoca na nomuni vakalesilesi era veiqaravi tiko na nomuni valenivolavola me baleti kemuni na tu ena veikoro vakaviti. Ni lesu tu mo ni veiqaravi ena veivanua o ni vulagi kina, na veiyatu yanuyanu. E so na beka na vanua vou vei kemuni. Ia ena vuku ni bolebole sa tiko vata kei na veika eso ni yalayala kina, ni sa qarava kina ena nomuni vinaka taucoko, kei na nomuni maqosa taucoko, me baleta tiko ga na nodra vuli kei na nodra tiko vinaka na luve i Viti, o ira na noda gone, ena veisiga ni mataka. Toso na nodaru veitalanoa, Mr Manumanu Nitoga, ena siga levu nikua. Ena vuku ni sau, wasei vakavica na salary band ni qasenivuli? E vica kena iwasewase? Vinaka. Kevaka iko na wiliwili mai na A, io, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M. Io. Era tiko na loma ni category ya na isau ni qasenivuli. Ia, sa dina. Qasenivuli ni mai tekivu cakacaka, e tekivu o koya, e tekivu vakatau mai na nona, na veika vakavuli e rawata, e. Ni sa vuli qasenivuli mai Dua, io, se vuli qasenivuli mai Lautoka, FNU mai Lautoka, right, io, se vuli qasenivuli mai Corpus Christi, se vuli qasenivuli mai Fulton, se vuli qasenivuli mai USP. Io. Ni sa rawata mai na nona ivola ni vola tara me qasenivuli, e vakatau va na ivakatagedegede cava e rawata mai kina, pepa cava e rawata mai, e? Ia, so era tekivu na sitivikiti, era vakasitikiti ga mai, era sa kaya era sa via cakacaka. Io. Io, ira era na mai tekivu na salary band D. Oi. Io. Ai. Na sitivikiti ya, o ira na diploma, Ira na degree, ira sa na mai tekivu na salary band G. Right. Io. E vakatoka ya na kena wasewase. E vakatoka ya na kena wasewase, e? Io. Io. Ni o sa degree ga, iko sa na tekivu na salary band G. Io. Oti ya iko sa qai cakacakataki iko tu yani. Ena gauna mada ga qo, kevaka iko lai rawata sara mai nomu PhD. Io. Iko na tiko ga ena band G, ia vakavo kevaka iko sa rawata dua na itutu vakacakacaka mo vakailesilesi. Io. Mo vaka mo assistant principal se vice principal. Io. E sa na qai duatani toka na kemu isau, ena ta qai cake dua na, vaka iko na nomu salary band sa na toso cake. Sa na toso cake. Sa na toso cake. Io. Right. Io, koya me yacova sara na principal. Io. Vata kei ira na heads of schools ko era veikoronivuli lelevu. Io. O ira sa tiko yani va na salary band K, io, L, M. Ia vakatau va na roll ni koronivuli se? Io, e vakatau tiko va na roll ni koronivuli. Vakatau va na roll ni koronivuli. Io, na gauna qo, io, e vakatau tiko va na roll ni koronivuli. Kevaka iko tiko na small school, io, e wase tiko ga vakatolu na koronivuli. Io. Small, medium, large. Right. Io. Tolu na band duidui ya. Tolu na band duidui ya. Kena ibalebale, toso na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Kevaka e rua na qasenivuli rau curu yani, matai ni lesilesi, e dodonu me na tautauvata na kedrau isau se duidui? Kevaka e tautauvata na nodrau qualification, io, e rau na tekivu vata. Kevaka e duidui nodrau qualification, io, e rau na dui biubiu, na dui band. Donu vakavinaka. Vakabauta ni sa na matata tiko vei keda na veitalanoa ena siga levu nikua. Ia, dua noqu taro qo. E dau laurai tale ga na tubu ni sau ena yabaki vakacakacaka. O sa veiqaravi kina vaka nomu experience. Tiko tale ga na loma ni tuvatuva ni kena wasei na tubu ni sau? Io. Taro vinaka sara tu. Au kila e dua na ka qori keitou kauta cake tiko na isoqosoqo me kau cake tiko na matanitu, me kerei tiko na matanitu me bau raici ira qo ka. Au sa sotavi ira e levu na qasenivuli. Io. Era toka ga ena dua na salary band mai na ivakatekivu me yacova sara ga ni ra cegu. Ni tukuna, ni tukutuku dina qo? Au tukuna tiko na itukutuku dina. Era assistant teacher tu ga, assistant teacher, classroom teacher, era veivakavulici tu ga. Era sa lai yabaki 30 mai, yabaki 40, nodra yabaki ni bula, 50, 55, era sa cegu yani, era se qasenivuli tu ga ena ivakatagedegede i ra. Era sega ni toso cake me ra rawata e dua na itutu ni veiliutaki. Veitalia mada ga na assessment ko caka e loma ni veiyabaki ya? Io, koya ko kaya tiko. Sa dina. Ko a kaya kina, io, ni matanitu sa oti, o koya mai bokoca na assessment ya, e? Ni kena icakacaka e liu, ni sa vinaka ga nomu assessment, sa tosotaki na kemu isau na yabaki tarava. Sa tosotaki ena dua na step. Kena ibalebale, e recognize taki tiko nomu cakacaka, recognize taki tale tiko ga kina nomu experience. Experience, io. Cakacaka. Ni ke sa vinaka tu ga nomu performance na veiyabaki, io, sa toso cake tu ga na kemu isau ena veiyabaki. Sa dina. Io. Toso cake tu ga, dina ni sega ni toso levu, ia sa toso cake na, vaka e dau tukuni vaqo, i liu na duidui na salary band a dau vagataki tu i liu, e? Io. Keimami a dau tiko na ED, tekivu vei na ED 7, ED 07. Io. Io, vaka me duidui tiko vaya, oti sa qai toso cake 6, 5, 3, e, 4, 3, 2, 1, e? Right, io. Io. Io, koya na vei salary steps kece, e dau 14 tiko na steps ena dua na band. Io. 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 E, kena ibalebale sa 14 na yabaki, iko sa lai toka sara va na tuvu ka ni band ya. Io, dina sara. Toso sara i cake. Io. Io. Au mada ga, Mister Manumanu, au sa kurabui sara ga ena siga levu nikua. Io. Ena noqu rogoca mai vei kemuni ni vuqa vei ira na wekada, vaka o ni sa vakadeitaka ena siga levu nikua. Io. Ni ra toka ga na kedra isau ena loma ni 30 na yabaki me yacova na gauna sa laki yabaki 55 kina. Io. Sega ni tubu na kedra isau. Vakabauta ni dodonu. Io. Meda na kauwai kina vakalevu baleta itavi bibi ni qarava. Io. Mada ga na itukutuku ena siga levu nikua. Ka au vakabauta ni dodonu mera na rai kina o ira na veiliutaki. Dina. Mera nanumi o ira e tu vei ira na experience. Dina. Sega wale ga, vakabauta, sega wale ga ni buturara ni veivakavulici ena veikoronivuli. Ena veivanua kece ga ni qaravi itavi vakacakacaka. Sega wale ga ni koya, ena vanua ni qito. Na qito, ena vinakati kina na tamata experience. Dina. Na sota ni timi ni All Blacks vata kei na timi ni Springboks. E vinakati na tamata experience. Dina. Ena vu ni qito, baleta ni gadrevi na qaqa. E? Dina sara. Ia, au vakabauta ni sa soli tiko yani vei kemuni na lewe ni vanua na itukutuku ena siga vinaka nikua. Dua tale na noqu taro vei kemuni ena siga levu nikua. Kaya mada dua na iyaloyalo oqo, kevaka e dua e tauri vola mai LTC, vaka ni sa vakamacala kina, dua tauri vola mai na USP. O cei vei rau oqo ena sau levu? Okay. Ena veigauna sa oti, Ni se bera ni duri na Fiji National University, e? Dau tiko ga na LTC, na Lautoka Teachers College. Qualification levu taudua koya dau soli tiko mai kea, e a na vanua era vakavulici ga kina o ira ra qasenivuli, ira na gone mera mai qasenivuli ena primary schools, e? Io. Mai na Lautoka Teachers College. Io, ira ya na nodra highest qualification koya era rawata mai kea, era sitivikiti. Era sitivikiti. Ni ko, kevaka iko digitaka mo vuli na university, e rawa tale ga ni ko rawata kina nomu sitivikiti. Io. Ia e tiko tale ga na diploma kei na degree, koya e offer-taka tiko na university, io, ka sega ni offer-taki mai na Lautoka Teachers College na gauna ya. Ia na gauna sa mai vakaduri kina na Fiji National University, sa mai offer-taki tale ga kina, io, mai Lautoka, na FNU Lautoka, io, na sitivikiti, na diploma, na degree. Ia, kevaka ena gauna e liu, me vaka na nomu taro, ena duidui na kedrau isau. Koya e lako mai Lautoka vata kei koya e lako mai USP. Baleta koya na lako mai USP, sa lako tiko mai vata kei nona degree. Koya e lako tiko mai Lautoka, a lako tiko mai vata kei nona diploma se nona certificate. Toro toka mada keri. Io. Vakacava koya tauri vola mai Lautoka, sa 10 na yabaki nona veivakatavulici. Io. Koya lako mai USP se qai mate ni lesilesi. Io. Koya sara ga qori. Io, koya sara ga qori, Atu. Io. Dina. Koya sa mai dede toka na cakacaka, sa experience toka na cakacaka. Io. O koya ni lako mai, o koya lako mai USP ya, o koya na mai tekivu i cake. Kena isau ena levu cake mai vei koya qo. Mai vei koya qo. E qo e ka dina. Io. E ka dina taucoko. E so mada ga na qasenivuli era sa yabaki 20 vakacaca na nodra qasenivuli. Era se toka ga i ra, ni lako mai e dua koya se qai tauri vola mai USP, e lako mai vata kei na nona matanivola, o koya mai tekivu na 26,000. Io, o koya sa yabaki 20 toka i ra qo, o koya se tiko beka ga ena 18,000. E na duidui. E vaka e sega tiko ni okata na matanitu ni bibi na nona kila ka vakacakacaka e dua. E bibi cake tiko ga na nomu lai rawata nomu matanivola. Kila? E koya e dua na ka bibi keitou kerea tiko na matanitu. Me baleta e levu na kena ivakaraitaki daru ni tukuna. Au dau talanoataka tiko na tamaqu lailai kalasi va. Mai. Yaco ga na kalasi va. Yaco ga na kalasi va. Yaco ga na kalasi va. Io. Vata kei ira, o koya e heavy diesel mechanic. Sa dina? Io, heavy diesel mechanic. Sa yabaki 30 vakacaca na nona cakacaka tiko vaka mechanic. Io. Qai leqa ya qo ena 1970. Warai vua na ivola? Io, sega na ivola. Sega na ivola. Sega mada ni dua na sitivikiti. Sega mada ni dua na stage 1, stage 2, stage 3. Io. Ka yaco ga na kalasi va. Yaco ga na kalasi va. Io. Ni biu vuli ga, sa lako mai ni sa tamata kaukauwa ga, sa mai tekivu cakacaka tu vei ira na qaraji i Suva. Io. Io. A mai biu sara tu o koya na section ya. Io. A lai veiqaravi sara, toso cake tiko na cakacaka. A lai veiqaravi sara tu na so na kabani lelevu. Io. Io. Qai leqa dua na forklift koya dau laveta na container i na wavu levu qo i Suva. Na wavu levu i Suva. Io. Io. Leqa na forklift ya, era lako kece yani na vakoroi, era lai saga mera sereka, era sega ni rawata. A qai kacivi o koya. Ia tu ga kea o koya? O koya a sega ni cakacaka tiko na gauna ya. Oi. O koya cakacaka tiko na Sirdar Motors. Sa dina. Io. Io. A qai vaqaqara. Ra vaqaqara. A qai dua e nanumi koya mai, o koya e tiko mai ka. A qai kau mai. Na loma ga ni rua ga na siga, a yavala tale na forklift levu qo. E dua ga na, io, dua ga na ivakaraitaki. Io. Ni dua o koya sa kila vakavinaka na cakacaka. Mai vei koya o koya e vulica mai vakaivola. E rawa ni o kila ka tu ga vakaivola. Io. Io, ni o mai cakava na cakacaka, e rawa ni o rawata na matanivola ka sega sara ga ni dua nomu kila ka vakacakacaka. Ka o nomu vaka me nomu iukuuku tu na nomu matanivola. Io, mo biu yani, o yau mada ga vaqasenivuli liu. Io. Ni dua e sa rawata mai na nona matanivola e lako mai i loma ni valivuli, meu vakatauvatani koya vata kei dua koya e sa vica mai na yabaki tu ga. Io. Sa 20 vakacaca na nona yabaki ni veiqaravi. Io. Se 10 vakacaca, nona tamani duidui levu. Koya oqo ena mai vakayayamo. Io. Ena sega sara tu ga ni kila na veituberi, na cakacaka ni veituberi, na cakacaka ni o tubera vakamalua e dua na mona, e dua na vakasama ni dua na gone. Io. Me rawa ni kila na ka e vakavulici tiko mai na kena duidui mai vei koya koya tu vua na iwalewale. Io. Na faiwa kei na faito, era dau tukuna na wekada mai Lau, e? Dina sara. Io. Dina sara. Tu vei ira na kila ka. Na kila ka. Me rawa ni tubera kina. Kevaka sa sega ni rawa vaqo, e tiko tale na options. Ena nomu kila mada ga vaka balavu ni gauna ni qasenivuli kina. Rawa ni taura vica na yabaki me qai taucoko kina e dua e vei qai tuberi ena qasenivuli. Vei au. Ni taura vica tale oti tiko ena vuku ni pepa ka kau tiko mai ya. Ko sa mai levu kina na isau vei koya, ka sa 30, 20 tu na yabaki nona qaravi itavi vaka qasenivuli. Vei au mada ga tu. Io. Kevaka e dua e sa yacova e 10 na yabaki na nona cakacaka vakaqasenivuli, au sa qai rawa ni okati koya me, au cakacaka vakaqasenivuli liu me 22 na yabaki. Io. Io. O kemuni? E au. Io. Na noqu cakacaka na dau assess-taki ira na qasenivuli ena veiyabaki. Me vola na kedra ripote me vakau mai ki na headquarters ni ministry ni vuli. Me mai determine-taki kina na nodra toso cake. Dina sara. Io. Io. Au okata meu na vakayagataka na vosa vakaperitania. Mai. At least 10 years. 10 years, sa na qai viavia matua toka na nona ivakarau ni veituberi. Io, but na kena levu ga na kena vinaka. Io. Na nona toso tiko ya lai 20 na yabaki, lai 30 na yabaki, nona cakacaka. Sa na qai daumaka tiko ga mai na ivakarau ni veiqaravi. Totoka vakaoti na ivakamacala ni siga levu nikua. Vei kemuni na wekada, da vakarorogo tiko na noda Vakaribamalamala, noda vulagi dokai tiko, dua na vulagi dredre sara. Ena vuku ni ulutaga bibi me baleti keda, Mr Paula Manumanu Toga, na sekeriteri levu ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei ena noda vanua. Ni otioti ni 3 na miniti qo, daru sa na vakayagataka mada ga ena vuku ni tukutuku ni biuta toka ena monalivaliva. Vaka kina na sala ni kakaburaki qo na Viti FM kei na fijivillage.com. Ena vica na siga sa oti ni vakaraitaka tiko kina ni rauta ni 80 na pasede vei ira era veiqaravi ena sova ni vuli era sa lodge-taka na nodra application me ra gole ki vavalagi. Ni vakamacala mada kina. Io, vinaka vakalevu Atu, au vakavinavinaka vakalevu nomuni taro. Na leqa qo e sega ni tarai ira tiko ga na sova ni vuli, na qasenivuli ni sova ni vuli. Au kila ni ena tiko na duidui o ira na qasenivuli ko ira sa ra vakila ga ni sa sega ni veiraurau na isau era taura tiko vata kei na isau ni bula ena gauna oqo, era sa vaqaqara yani ki taudaku ni noda matanitu lomani qo o Viti. Baleta ni tiko mai sana ya na codrodroka. Dina. Io. Ni da sarasara tu yani na noda vanua, eda vakarorogo tu na noda vuravura sa vuravura lailai mai ena vuku ni monalivaliva. Eda sa rawa ni pikitaka e vica tiko na kedratou isau na qasenivuli mai Finland, mai Holland, mai United Kingdom. E vica tiko na isau ni qasenivuli, na kedra isau ni qasenivuli New Zealand, Australia, Toga, Samoa, Vanuatu. Era sa kila o ira na noda qasenivuli, era qasenivuli tiko i Viti. Na gauna sara ga qoka era veiqaravi tiko, era biu cakacaka na qasenivuli, era solia na nodra ivola ni vakacegu me ra lai cakacaka i Nauru, me ra lai cakacaka i Tuvalu, me ra lai cakacaka i Kiribati, me ra lai cakacaka na Marshall Islands. Atu Marshall. Io, Atu Marshall. Ina veimatanitu tale eso. Sega ni wili kina o ira na sa lako i New Zealand, Australia, ira sa lako sara yani na veimatanitu tale eso. Levu era vaka tu qo, ei, na ivola mai Natabua, warai ni ratou recognize-taka mai Australia kei New Zealand. Io. Ratou recognize-taka. Recognize-taka. Ni ko sa vaka-degree ga. Io. Io. Eratou sa recognize-taka. Ke bale sega wale ga ni sova ni vuli, ira tale ga na qasenivuli ena vei primary school. Atu, au na via vakamatatataka tale mada ga. Io. Ni o ira na qasenivuli era tiko qo na sova ni vuli. Io. Era sega ni ra qasenivuli me ra raici, me da raici ira sobu, e. Sega. Ira qo ko ra veiqaravi tiko na yabaki bibi qo. Io. Ira tale ga era sa vakamatanivola tiko. Io, dina. Io. Era sa tiko vei ira na ivola tara. Io. Me ra veivakavulici tiko kina. Dina ni se tiko eso era vakasitivikiti tiko. Io. Ia. Era sa dui saga na nodra, me ra torocaketaka na nodra vuli. Baleta me ra rawa ni bau sau vinaka kina, e. Dina sara. Ia na isau ni qasenivuli na noda vanua, e sega ga ni rawa ni da vakatauvatana kei na qasenivuli kei ira na isau ni qasenivuli mai na veivanua tani. Qo na vuna levu era sa biu cakacaka tiko kina o ira na qasenivuli secondary, qasenivuli primary, ira tale ga na qasenivuli ni sova ni vuli. Me vakota na nodaru italanoa se na itukutuku ena siga levu nikua, e rua ga na ka au na gadreva vei kemuni. Ni vakadeitaka tale vei ira na qasenivuli kei na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei ni dou na sega ni vakacauoca ena nomudou na tutaka tiko me na tubu na kedra isau. Me vaka dou a sa vosa kina, ena 30 na pasede, kei na kena ikarua ga na nomuni tukutuku raraba ena siga levu nikua. Ni bera ni cava na nodaru veitalanoa. Vinaka vakalevu Atu. Au kila ni o ni vakarorogo tiko mai na turaga kei na marama qasenivuli ena veivanua ni dui sereki tiko kina. Sereki tiko na vuli, ni marautaka tiko na sereki, nomuni vakacagicagi vakalekaleka, ni sa na vakarau tekivu tale yani na itekitekivu ni vuli ena macawa tu mai. Na nomuni isoqosoqo, au kila ni da sa bosea na ulutaga oqo ena bose levu sa oti, ena macawa sa oti, eda sa duavata toka ena dua na ka. Au na rawa ni tukuna ke atu ni o ira na qasenivuli era sa duavata, kevaka me ni na, keimami na solia tiko e dua na gauna vua na matanitu me rogoca tiko na neimami kerekere, keimami kerea tiko kevaka e rawa ni sa solia na yabaki oqo e 10 na pasede, 10 na pasede na yabaki tarava, ka 10 na pasede na yabaki ya, me rawa ni 30 kina. Baleta ni sa kaya na minisita ni lavo ni sa sega ni sauma taucoko na 30 na pasede na yabaki qoka. Ia, ni sa mau na veitalanoa mai na neimami bose levu. Ni me keitou na saga tiko yani me rawa ni volai vakaivola me sainitaki vakapepa na veika kece oqo, dua na agreement vata kei na matanitu. Era sa solia tiko me yacova ni cava na vula oqo. Kevaka sa sega ni via rogoca na matanitu me yacova ni cava na vula oqo, keimami sa na cavu ikalawa yani ena dua tale na ikalawa. Au na sega ni via kaburaka. Au na vinakata ga meu vakadeitaki keda tiko na qasenivuli ni o keitou na tiko i valenivolavola, keitou cakacaka tiko vakaukauwa me keitou kerekere tiko vua na matanitu. Vakalawa, muri tiko na gaunisala vakalawa taucoko, me rawa mada ga ni bau tubu vakalailai na kemuni isau, me rawa ni o ni bau bula tiko kina, me rawa tiko kina na bula ni veiqaravi vakavinaka. Au kila ni o ira tale ga qo atu era tu tale ga na luvedra. Era vinakata mera vuli vinaka tale ga na luvedra. Ira na luvedra era sa tiko na veikoronivuli ni vuli tara. E tiko na nodra icurucuru mera sauma. Io, koya oqo vei kemuni na turaga kei na marama qasenivuli. Ni sotava tiko na dredre, ni yalodei tiko, ni yalo vakacegu tiko, ni sa caka tiko na veitalanoa. Ni mataka, eratou sa kaya mai na Public Service Commission me dua na neitou bose ena 10 na kaloko, ka keitou sa nanamaki tiko kina. Ni dei tiko, ni qarava tiko ga na nomuni itavi na yalodina, ni cakacaka tiko vakaukauwa, ni mo ni rawata tiko na takete sa soli tiko na nomuni veikoronivuli o ni dui veiqaravi tiko kina. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na gone, ni kena marautaki tiko na sereki ni vuli ena gauna. Da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nodra gauna, vakabauta ni turaga osooso, keirau tiko na siga levu nikua sa na qiri qai tiko ga mai ena vuku ni nodra kauwai na qasenivuli ena veileqa eso era donumaka, kei na veivakasala sa gole tiko yani ena valenivolavola liu ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei me vaka na kena secretary levu, General Secretary ni FTA, ka mai noda vulagi dokai tiko ena gauna ni Vakaribamalamala ena siga levu nikua, Paula Manumanu ni Toga. Mataqali, vinaka sara vakalevu na gauna vinaka oqo, vakabauta ni titobu ka rabailevu, vakaibalebale bibi na veitalanoa ena siga levu nikua, vakauasivi tiko ga na kauwai me baleta na nodra qaravi itavi o ira era veiqaravi ira na luveda ena veiqasenivuli se na veikoronivuli ena noda vanua. Kalougata tiko na qaravi itavi. Vinaka sara vakalevu Atu. Vinaka sara vakalevu na nomuni vakarorogo voli mai, meda rai sota ena siga Lotu levu na macawa tu mai. Qo na Vakaribamalamala, sala ni kakaburaki na Viti FM.